Cɛ gɔaa, bia kɛ mal, bia kɛ mal, ci lɔcdɛ tɛth, mɛn dama dun yɛ. Inɔnɔ. Cɛ ben walɛ cäŋ 14 kä pay 5 ruɔ̱n 2026. Ner ni diaal bun lan ka ner kä social media. Mani kɔn gan kɔn pal ner in tɛr ko̱r. Kɛɛl kɛ nɛy lat cuɔ̱ɔ̱ŋ nuɔr kä social media. So lar yɛ tɛth lɔaac. Nɛy rɛ nɛy rin kɔ̱kiɛn bul kɛn tɔr in la nɛy. Lɛt kɛɛl kɛn pec ɛmɛ. In luaak ɛ cär kä la pec ɛ lɔth. So lar yɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t. Cä jiɛny dee bɛ raar mɛn da̱a̱ run nɔŋ dun wä tëë gua̱a̱c cä lɛ wä thi̱n. Payɛ ben in täŋ. Kɛ nyiŋ nuɔr ri cikɛ ti ba pɛl baaŋ ci na ruac thi̱n. Thilɛ cäŋ lɔŋä. Kɛ ŋot kɔn lat kä kɔn. Inɔ. Ɛn ta̱a̱ ka jɛn dan da̱ŋ diɔ̱k ti go̱o̱r ɔ bä nööŋ ci mɛ la nööŋ ni diɔ̱k ni wän. So ram kɛ ri ben bä video bä record kɛ ji̱ ci yɛn nɛr ɔ cɛ gɔaa can rɔ̱ŋ ba kɔn ku ji̱ thi̱n. Gat man kɔn kɛ nyiɛ man kɔn man kɔn guan kɔn la kɔ a jek. Ɛn tëëk agenda ni da̱ŋ rɛw ti go̱o̱r, da̱ŋ diɔ̱k ti go̱o̱r ɔ bä lat agenda nhiam. Tëëkɛ ruac mi go̱o̱r ɔ bä lat kɛ kui̱ buli. Kä go̱o̱r jɛ bia liŋ a gɔaa yɛn gua̱th da̱ŋ rɛw ti bä lat yɛ tɔ, especially Nasir kɛnɛ Akobo. Ruac wëë kä bul, bul lät ɛmɔ bat bɛ kul lat yɛ. Duni wä bä kul lat ni bul, duni wä bia ji̱ lun kul piɛŋ kul lat yɛ kui̱ lun in gua̱th da̱ŋ rɛw tɔ. Agenda rɛwdɛ. Tëëkɛ ruac mi go̱o̱r ɔ, mi guiɛ kä social media ŋuam mi go̱o̱r ɔ kac nhial kɛ kac nhial bä. Go̱o̱r ɔ bä luth thi̱n kɛ ɛn dun ɛn ɛmɛ. Kɛ comni kɛ banɛ rɔ da̱ŋ luaŋ di. Dee kɔn gua̱n tɛɛr dee kɔn kul lɛl kɛ lɔc kɛɛl. So go̱o̱r ɔ bä ruac thi̱n kä agenda ni tɔ̱tɔ̱. Agenda mɔ bä ruac thi̱n special kä gaat Kiir kärɔɔdiɛn guäthkiɛn da̱ŋ diɔ̱k. Gaat Kiir in di̱t kɛ nɛɛr in rɛɛŋ. So kɛɛl kɛ gaat Kiir in kɔ̱kiɛn tin gaat Majiök kɛ guriɛn ni Gua̱a̱ŋ. So nɛmɛ bɛ wä kä yɛn gaat Kiir bɛ lat yɛ. Agenda in guudiɛn tëëkɛ mi bä lar kɛ kuän tin lat kɛ kä Africa ɛ cukɛ ma mini kɛnɛ dhɔl kɛ ta̱a̱ŋ la kä na diak kuth kɛ jɛ kä social media. So agenda mɔ simple jɛ lath ɛ jɔk jɛ ti mi bä bar jɛ ŋuɛn tin kuɛn kɛ ta̱a̱ŋ bi nuɔr bä bi kɛn liŋ nuɔr kɔkiɛn. Cɛ gɔaa ala mɛn dee lat kɛ nhiam ɣöö yɛn kɔn nuɔra. Kɔn can cum ni dɛɛrɛ ɛn lia̱a̱ cɛ mi ŋäc kɔn mɔ jɛ lia̱a̱ ni ciaŋ kä kɔn kä cuc na. So nɛmɛ ci nɛy ruac di ci nɛy päl kä social media ci nɛy bi give up bi nɛy ruac ni ciaŋ kɛ ɣöö bɛ te nɛy ti tɔt ti bɛ gɛr kɛ ɣöö ci nɛy diaal pɛl. Kä kɛ ɣöö ruac nɛy kä social media gɔaa kɛ ɣöö ba jek ɛn ɣöö lat jɛ kua wä lo̱k ni jɛ. Ala message mɛ ɛ message mi can guic kä social media kɔn diaal mi ca lat wut buli mi muth car. So wut bul nɔmɔ kulɛ lɛt ala lueek ni bul tin te rɛy cieŋ. Kɛ mɛn dee tuɔɔk. Ala bul ŋäc kɔn ɣöö cikɛ rɔ mobilize kä ɣöö tekɛ raar cikɛ nuɔɔra. Cikɛ rɔ moc kɛ ta̱a̱diɛn dɔ̱diɛn ca influence politician te kä Juba. Na thut kɛwni wut cɔal ŋuɛn min tuiili riɛk bimni nɛɛkiɛn diaal te kä Juba. So i̱ kɛn kɛ mobilize ni ɣöö kɔn bul ɣöö kɔn lo̱k ni ɣöö dee kɔn kuäär jɛk. An tämɛ can rɔ woc kä nuɔɔr banɛ kuäär an banɛ yot te kɛɛl kɛ ja̱ŋ kɛ ɣöö mi kɔn te kɛɛl kɛ ja̱ŋ banɛ kuäär banɛ jɛk. Mi wä ja̱ŋ fail banɛ fail. Cikɛ rɔ cu lɛl nɔnɔ ca nɛy ti kɔ̱kiɛn ca wä mobilize kɛ ɣöö ji̱ wec mi cikɛ la riɛt kɛɛl sometime. Kɛn cua wee dɔɔk thok mi bi rɛɛk. Kui̱c kɛn ala mi kɛn wä kä ji̱ wec, ji̱ wec ni ɣöö ji̱ rɛɛk. Gɔaa ni ji̱ wec kɛ ji̱ wec kɛ la thok kɛn ni ŋa̱c kɛ nuɔɔrä. Ɛn ɣöö raa rɛɛk ram mi lät ci cuɛr. Ram mi ŋäc ji̱ cuɛr mi nyuuth dhɔru di thiec bum kä di te gui̱cdɛ gɔaa kɛ dee duɔ̱ɔ̱n bar bä ni cäŋdu ci ma ɣöö dee ji̱ nööŋ riɛk gua̱a̱r diɛn. But nɔmɔ kɛn ji̱ wec ti nuɔɔrä kɛn ɛ steady gɔaa kɛn la lɔcdiɛn gɔaa la kɛn cua wee ram mɔ ben rɛy kä ti jac. Kɛ ram mi te ku te kuäär. Dɔ̱ nyiŋ diaal latdɛ dɔ̱ dee ka thuɔ̱k kä no̱o̱k kɛ ti cuɔ̱n na piny but go̱o̱r ni interest ko̱r rɛy kɛ li̱w go̱o̱r ni interest. Rɛk jɛn tuɔɔk diɛɛl diaal thi̱n ɔ kɛ jɛn tuɔɔk kä di ran kɔk yɔɔ bä di ran näk. Kööp duɔɔr jek mi dämuɔɔr. Kɛ naat kɛ naat liŋ. Köön ni ci kɛn cu ben kɛn politician buli ci kɛn nɛ kɛn yu mobilize ni wali kut ko̱r tuɔɔk kam Riek Machar kɛn wä sial Salva Kiir Mayardit ni wä kɔn. Lo̱k ni wä banɛ kuäär jek an tämɛ banɛ rɔ woc kɔr ikä. Cu wä lɔc ŋa̱t ni kup ci nyi cieŋ la mɛ ku cieŋ ɛn tamɛ cieŋ kɛ la kɛ bul ti ci tɔ̱ nuɔɔra. Cieŋ kɛ ciandiɛn cieŋ nuɔɔra kɔŋ ciandiɛn. Ku ŋɔak rɔ nyuɔth in tamɛ ci dho̱o̱l ɛmɛ wut ɛmɛ mi muth car ɛmɛ ci ruac cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Lueek ɛn dee kiɛn ɛn ɣöö yɛn wuni thil mi dee kɔn ɣä go̱r kä Nathir la ca plan ku la̱t ɛ wut i̱ cɔal i̱ ŋuɛn mi cui̱ lɛ pay bɛnɛ. Ca thuk duël bul diaal ca lɛl ɛn ɣöö ɛ ben rɔ thuk duël bɛ nɛy ti wuni köör ti buɔ̱m buɔ̱m ti raŋ kä ŋɛɛny Ti 150 nɛy ti 150 kä thuk duëlikiɛn diaal nɛy ti 150, nɛy ti 150 ba duandɔ bi kulɛ wä ki̱thni ti ŋuan ki bi wä ki̱thni ti ŋuan puc. Inɔ nɛy tɔ bakɛ naŋ ko̱r kä Nathir. Ya ka Akobo ko̱ cɛ kɛ lat in gua̱th da̱ŋ rɛw tɔ kɛɛl. Riɛt ɛmɔ ben raar kä Salva Kiir Mayardit cɛ mɛn ŋäc kɔn cɛ kulɛ ka̱m ŋuɛn mi tuel assignment cɛ ŋuɛn moc kɛ yio̱w. Cɛ ŋuɛn jiök yio̱w ti bikɛ naŋ bi wä ka̱m kɛ bi ka̱m ni diaal mi dee nɔmɔ lɛl ala yio̱w ti 100 US kä ram kɛl. 100, 100 rɔɔd US dollar kä ram kɛl. Ɛ jɛn bi naŋ ɣöö dee wä li̱w ɣä. Ɛ jɛn dee naŋ ɣöö jiɛn wi̱i̱ dämuɔr näk ɛ jɛ mɔ kä dɔ̱ ca i̱ bi lɛ guɔ̱ɔ̱r jɛ bi cu wä li̱w dɔɔr thɔŋ thil ram moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Wi̱i̱ rɔ näk yɛn dämuɔr kɛ 100, 100 US dollar. Ɛn bi tha̱a̱ŋ yio̱o̱ni bi wä ben duɔth kɛ kɛn politician ni kun a lɛ kɔl mac. So nɔmɔ mi tuɔɔk mi dee lar yɛ. Min dee ku lar Bul jɛn yɛn Bul. Guiɛ yɛn guam la na wee ruac na lar kɛ yɛ duɔ̱ɔ̱r bia kac nhial bia gaak. Ca thuɔ̱k ca lat. Ala mɛn bä lar yɛ. Nuɔɔri ci bi wä ni kɛn nhiamdun yɛ kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl bi ben ni yɛ nhiam nuɔɔri cɛŋ kɛɛl. Kɛ ci nuɔɔri mɛ lɛt kɛn mɛ kɛn mɛ päl kä cɛ bi gɛm kɛ thil yɛ thi̱n. Kɛ nuɔɔri tin ti raar kä mɛ lat kɛ mɔ ŋuan ni kɛn kä yɛ. Bä tiw kɛɛliw ja̱a̱ŋ raar kä mɛ lat kɛ mɔ cäŋ mɛ te kumɛ ji̱i̱diɛn ci kɛ raar nɔɔn ala ci ka ja̱a̱ŋ. Lo̱k kɛn duundiɛn dual kä ɣöö kɛn gua̱a̱th in ba tuɔɔk kä kɛn na rɔ ni equip ɛ jɛn kä rɔaadɛ pal jɛ ɣöö tëë kun nath kɛ ɣöö dual na gua̱a̱n dee gaat naŋ piny. The same to wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn bä lo̱k jiɛn kumɛ dhal ni na duun tekɛ buɔ̱m guic kɛ ni mi guic kɛ nɛy tin te kut di dɔ̱ la ya jekɛ kɛ yɛn nɛy ti thil mɛc. Ya guic ɛn ɣöö tuɔɔk yɛn kä thil yɛ dee thil yɛ mɛc bia biɛt bia rɔ luaarɛ ci ɣöö nhɔk jɛ. Kɛn duɔ̱ɔ̱r kɛɛliw la tëëkɛ guut ala guut ɛ cäŋ bɛ rɔɔdɛ nyuɔthɔ. Bɛ rɔ tuɔk ala mi duŋ tiit bɛ di̱t kɛ di̱t mi di̱i̱t bi nuɔ̱ɔ̱ri diaal bi kɛc gua̱thnikiɛn diaal. So ba juɔc raar ja̱ŋ kä cɛ luny jɔk cɛ bi nyɔk ba ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Jɛn kual lar wä nɛmɛ. Bi ben ni yɛ nhiam nuɔ̱ɔ̱rä ci bi wä ni nuɔ̱ɔ̱rä nhiamdun cua car ni wä bi wä ni nhiam nuɔ̱ɔ̱rä nhiamdun. Ɛn ci lɔcdä jiɛk ɛlɔ̱ŋ wur yɔal Philip ala na kueth ŋɔam la ruac cier nuɔ̱ɔ̱rä kɛ riɛt. Pan ci ruac la jiök tëëk dit mëë kɛt in guam kä dit mɔ guiɛ jɛ la kɛt in ɛ nuɔɔrä. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi pan raan raan na la ŋäc. Wut yal Philip ku la diɛɛt dun yɛn Bul mi la lar lar i̱ kuäär i̱ kuäär ŋa̱r i̱ kuäär muɔ̱ɔ̱n la ram mɔ ɛ biɛy ni kuac ni. Cɛ dit kɛ la wee cia bi luaŋ bia riaw. Mi kulɛ riaw ni nuɔɔri diaal bi kɛn kɛ luäŋ kɛ riɛw kɛn Bul kä ro̱o̱diɛn. I don't know. Kä ram mi di̱i̱t mi dee ŋa̱c ɛn ɣöö nuɔɔr lot ɛn ŋu. Kä nuɔɔri pekɛ ɛ number mi ni̱n dɛn puɔ̱ny nuɔɔri kɛ ro̱o̱ ci Bul te thi̱n. So nɔmɔ cä ga̱a̱c kɛ jɛ lɔ̱ŋ mi dee wut di̱i̱t la dun ɣöö cɛ kula ga̱a̱c mi di̱i̱t köö kɛn wuni kɔn di̱t bä ŋäc kɔn kɛ kɛ ti mɛ ni kɛn ŋuɛn mi tui̱l kɔk na tɔ nath tut kɛw kɛ luaŋ ni di̱t ti cia guandɔɔŋni la ci ka grandfathers. But ɛmɛ ci wä lɔc nath ɔ ŋäcɛ ni kɛn mi ci wä lɔc nath ɔ ci raan cɛr kɛ ɣöö dee ŋu lɛl kɛ ɣöö cɛ di̱t. Ram mi di̱i̱t mëëdan jɛ ram ala thuɔk alat dhɛn ŋa̱t di. Ala yɛn Bul mi ɣɔam kɛ yɛ ɛ Salva Kiir Mayardit ɛn ɣöö bɛ dääk kä ɣöö kɛn yɛn bia di̱i̱t tɔ̱ bɛ na kulɛ wi̱i̱ a luaath kä yɛ cɛ ja̱a̱ŋ kulɛ tɔ̱w. Kɔn ko̱r a ko̱r mëëdan kɛn jɛ bɛ ci gaat ja̱a̱ŋ dee te thi̱n diaal ci rɔ liŋ cikɛ jiɛn jiɛn ɛ wä dääk ko̱r piny ko̱r dääk wä luny jɔk ni kɛ kɔŋ ŋɔl kä ŋa̱t guayɛ ci rɔ organize thi̱n ji̱ jɛp. Ba däk ni jɛ ni kɛ wee ja̱a̱ŋ ŋuɔ̱n ko̱ri kä lar wä banɛ rɔ näk ni guam ci ni wä gua̱a̱ lieth nyɔk. Ja̱a̱ŋ i̱ rɔ war ji̱ nath cikɛ jiɛɛn. Ci nɛy tëë nuɔ̱ɔ̱r tëë jäl kɛɛl a kuëth nya lɛ̈wni. Ŋäc kɛn ɛ köök kɛ lɔw kɛ gaat lɔɔkä. Ŋäc kɛn mɛn ŋäc kɛn ɛ kiɛn a gɔaa ɛn ɣöö mi wä kɔn wä kɛn wä ɛmɛ kä ca kɔn pa ci kɔn cak lɛny ca kɔn päl ba kɔn nak ci kä i̱ kɔn ko̱r in bi wä luaŋ. Kɛ ɣöö ŋäc ram la ram a ji̱ dhuaar yɛn a ŋäc. Ci kuëë dhual kɛ nɛy tëë tɔɔt i̱ jäl kɛ la nuɔ̱ɔ̱r cikɛ jiöŋ thɔŋ rɛy jäpɛ ci kɛn mi ben. Kɛ ci ja̱a̱ŋ luɔc jɔk ja̱a̱ŋ tëë dee kɔman kul nööŋ. So nɔmɔ ɛ kɛl mi bia ŋa̱c ɛ gɔaa in Bul ɛn ɣöö ko̱r ɛmɔ cɛ da̱k kɛ na cɛ kɛ thuk. Kɛ ɣöö nɔnɔ ci ja̱a̱ŋ ci gaat kɛ luɔc jɔk ci kɛn kɛ wä pal wä ram dhɔr in ram dhɔr in kuay lɛ wä ka̱n. Ala dic mi ku ja̱a̱ŋ lɛ wä tëër ko̱r bi gaatkun ku lɛ wä li̱w kɛ kuɔr wi̱c kuɔr kɛl kä ruaadɛ US dollar. Mi bi raan wä näk bi raan wä moc buar wi̱i̱ yiëëth kɛ cië muɔɔri kɛ kuɔr kɛl kä ruaadɛ. So yɛn carɛ gɔaa thin nɛmɛ. Carɛ gɔaa man dɔ̱diɛn ŋuɛn min tuiil kɛnɛ wut mi cɔal Tut Kɛw Gatluak to kula ŋa̱t tɔ. Cikɛ cɛn wut dee cɔl ɛ kua̱r. Köök kɛ nɛy ti thil luɔt ti duŋdiɛn nyuur ku kɛ raan lɛ lätdä kä thilɛ kɛ boc. So cikɛ kua̱r mɛ kua̱r ɔ kä mɛ la̱t kɛ election ɔ ŋu ci Tut Kɛw rɔ cuŋ ki ŋuɛn min tuiil. Kä tëë kä level dee raan president South Sudan. Ŋu ci kärɔ ku cuŋ ɔ bi raan rɔ cuŋ kɛn ja̱ŋ kɛɛl ba kulɛ wä da̱k nɛ kɛ election. So ɛ kädäm ɛmɛ lät kɛn. Ɛ kädäm duni ɣöö ci raan kädäm dee kul lat baŋ wiɛ tha title ba i̱ moc kɛ title mi symbol mi thil mi ci ma mi thil ŋa̱t mi thil i̱ boys thi̱n la thil mi dee lar mi dee wä lɔc ram mi kulɛ lat ɛ. Te ni ji̱n thi̱n la symbol ba cäŋ ya jiäk nɛ nak ni puɔ̱ny gɔal tin gaar tin ba raar puɔ̱ny kɛ ciek rɔ kɛl dee näk ni nhiam ni dee dunda biɛt. Ci mɛn ŋäc kɔn ɛ nak na ni kɛ Jubɛ la wat ran ben nak. Bi raan kur kuɔr ji̱ wec piny ɛ ram mɛ ca wä jiäk cɛ wä jal wɛɛr cɛ luek ɛ luek ca wä nak raan kä nak ji̱n ji̱ kal ni kut ɛ jal. So kä nɛy den tɔ̱tɔ̱ ram guurɛ ɛ ba ku guɔ̱ɔ̱r community kɛɛliw, so community mɔ cɛ bath. Yɛn Bul go̱o̱r yɛ ɣöö dee yɛ ruac mi te yɛn kɛ di̱t la ruac la duɔl wä lɔɔcdiɛn. Kä duɔl jiɛ wec bikɛ mɛ lät kɛnɛ mɔ rɛy nuɔɔrä bi kɛnɛ guic kä lɔ̱ŋ bä bia rɔ thiec ɛn ɣöö ɛŋu ci nuɔɔrä yɛ la̱t kä yɛ mi jiɛɛkɔ mi dee yɛn nyir ɛ bia nuɔɔrä ŋak thi̱n ci mɛn te bɛr ŋak kɛ nuɔɔrä thi̱n tam kɛ ɣöö kɛn ŋa̱c yɛ nuɔɔrä te riɛk ci rɔ jiɛc go̱o̱r kɛn muɔ̱ɔ̱nkiɛn. Jɛn nä kɛ na ni ciaŋ Gambɛl ɔ. Kä jɛn i̱ wä kä ka Akobo bikɛ Akobo kɛn wä nyɔk loc thi̱n. Inɔ. Kä ci nɛy diaal tëë kɔn tëë bär tëë ci tëë rɛy nuɔɔr ci rɔ jiɛc kɛn diaal ni kɛn dɔ̱ bikɛ succeed ram rɔ introduce ni ɣän bar ŋak ni nuɔɔr kua ŋak thi̱n. So nɛy tɔ̱ ci thokdan kɛɛl kɛ ci gaat gɛɛ kä kɔn kɛɛl. Kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ti juɔɔr kɔ̱ŋ ti mëëdan dɔ̱ tiam ni kɛ duundiɛn dual kɛ ŋäc kɛn thɛn a gua̱a̱r in ŋa̱t lɛl mɛ ci duɔɔr tuɔɔk ɛn ta̱mɛ cikɛ riɛkdan kɛn cuɛɛt nä kɛn na mɛ japɛ. Mɛn ca ku lät kä yɛ nuɔɔrɛ ku yɛ lɛ nyuur kɛ jɛ mɔ ca cieŋ yɛ jiɛk ji̱ bɛ tiɛɛw mi dee yɛn ku lɛ ben jiɛc ɛn ta̱mɛ ku yɛn nuɔɔrɛ te riɛk banɛ rɔ banɛ riɛk den ku cuɔɔrɛ kɔn bia dee kɛ Salva Kiir rɔ banɛ a lac kɛ Salva dee kɔaŋ ŋu. Ɛn kanɛ mi liŋ ɛn ɣöö tëë mi ca mi lät kä Bul mi nuɔɔrɛ jiɛɛn ca Bul mak ni rɛy bä tiɛɛw cɛ nuɔɔrɛ kɔŋ dee lar kanɛ mi liŋ cu ji̱ bä tiɛɛw diaal i̱ rɔ mat ci ɣöö yiëë kɛ Bul. Wä kɛn Bul mak kä Mayɔm. Kanɛ mi liŋ mɛn dee lɔcdun kulɛ jiääk kɛ jɛ. Kä mi la̱t kɛ ni in kuäär, kuäär ja̱a̱n kuäär in lät yɛn. Thilɛ kuäär mi lät yɛn ko̱ kɛ nɛy ti kɛ symbol ci kɛn go̱r ɛn ɣöö dee kɛ kuäär go̱r. Ku kɛ lo̱k kɛ ni in kuäär jɛn kual lo̱k Riɛk Macar. Wa cɔk kɔn cuanɛ kuäär go̱r. Nyuɔnɛ peknɛ mɛn kam ja̱ŋ raan. Ja̱ŋ kä kɛn ɛ kuäär mi go̱r kɛn. Banɛ nyuur kɔn in la banɛ luŋ ni kɔn in la kɛn cär kɛ riɛt mi a ca lar ni dämaar ni ruac pan. Riɛt mi very interesting kä riɛt kɛl mi thuɔk mi wä kɛl kɛ symbol nɛn ti kä ŋa̱t kä a jiɛ. So cär kɛ Nyuŋgol ti wi̱i̱ yaŋ ko Nyuŋgol yɔm i̱ gua̱n yaŋ ben yaŋ yaŋ wi̱i̱ cuɔ̱ŋ nan ko ci kɛn dee ben bi ben jiɛŋ na kɛl kiɛ dee kɛ mi̱th kä ti raan thi̱n dee kɛ näk. Yɔ ci raan jiɛn bikɛ luny thi̱n, yɔ ca nyɔ tuɔr bikɛ rɔ bar ci raan jiɛn bikɛ luny thi̱n. Jiɛn ta̱a̱n cɛ nɛy rɛn te kä ŋa̱t kä government duŋ South Sudan, duŋ Salva Kiir Mayardit. Löökɛ ku kɛ lɛ tëë la guic kɛn na mɛmɛ ca wä pal thi̱n ku ci kɛn na ŋɔ̱ŋ guic ca wä kä ku nyuur. Lo̱k diɛn jiɛn kuaran la jiɔ mɔ wä näk nɛ kun ti ruac yɛn a thok kɛl kɛ go̱r kɛ mi dee kɛc dee jiɛn. But ci kɛn bi kɛc mɛmɛ bikɛ li̱w. So nɛy tɔ̱ cikɛ nɛy ti dee guɔ̱ɔ̱r kɛ nɛy ti wi̱i̱ni bia ku tek kä ɣöö bi kɛn dee yɛ kuany kä yɛ. Ɛ cia lan ɣöö ba ɣöö bi nɛy ben yiëëth la ɣöö bi na ben yiëëth gua̱a̱m ba wec ba control imɛ lat kɛ mɔ nɛy diaal. Gaa jaak ɛn tämɛ nyuurkɛ ku kɛn control ni wi̱i̱ kiɛn nööŋ kɛn ja̱a̱ŋ thi̱n kɛ ɣöö i̱ ŋuan nɛy ti mi̱eth. Cikɛ ja̱a̱ŋ naŋ gaa jiök nɔ ba cikɛ ja̱a̱ŋ naŋ ɛ Nasir kɛnɛ Wulaŋ kɛ ɣöö ŋuan i̱ mi̱eth. Inɔ but ci kɛn bi nhɔk ɛn ɣöö ba gaa jiök kuany ba naŋ wä yiëëth kɛ na bɛ tiw ba gaa jaak kuany ba naŋ gua̱a̱m i̱ ci kɛn bi nhɔk. Ɛŋu cia nhɔk yɛn ɛlɔ̱ŋ ɛn nɔmɔ ɛn ɣöö dee ya kuanykɛ wä yɛn kuay lɛ naŋ ala dic la pa̱nykun pa̱ny. Ba yɛ kuany ni wi̱c wä yɛn yiëëth kɛ nɛɛkun ɛ kɔ̱kiɛn ti thilɛ mi kɛn lɛl yɛ kɛn kɛn yɛ mɛn mak kä thilɛ yɛ ŋo̱o̱kɛ. So thilɛ riɛt mi dee lɛ bä raar thok ram kɛl bɛ lar kɔn bulä ci nɛy nhɔk yɛn ji̱n kum pa̱ny ɛn ɣöö bɛ te kutda kɛ ɣöö mal bɛ te wanɔ thilɛ ram ci nɛy ko̱r go̱r. Kɛ ɣöö ci nɛy nhɔk bi ben bi tiŋ nyiŋ ti lät rɛy bulä Mayɔm bikɛ la̱t. Ɛ ji̱n free. But cu nɛy naŋ wä nɛy yiëëth kɛ nɛɛkɔ. Wer nɛy ti bä wer ku control kɛ ta̱a̱ nɛy control kɛ jɛ mɔ. Ɛ ji̱n. Ɛn cikɛ yɛn dee cua dec tɔ kä Salva Kiir Mayardit cɛ gaat ja̱a̱n kul tɔ kuël use la ba ɛ näk kam wi̱i̱ni kä bia nuɔɔr näk. Nɔmɔ wuni, mɔkdun dan bi tɔŋ a töl bɛ yɛ thuk. Bia duɔth ŋa muk cɔt a thɛ tɔŋ. Kɛ bia li̱w kam dak la̱a̱ni kam ni tɔ̱tɔ̱. Kɛ mi naŋ yɛn i̱ duer ŋäc yɛn i̱ ta̱a̱ŋ la li̱w i̱ ja̱a̱ŋ alɔŋ. Mi la wee a di̱n kui̱ a nɛ kum ci ɣöö kui̱ kɛn ko̱r kui̱ kɛn dɔ̱ny maac. But ɛ duer näk ɛmɔ kɛ ɣöö kukɛ lɛ ɣöö go̱o̱r duɔ̱ɔ̱m ci Kuoth nhɔk wee na nak baŋ pen kɛ na kuäär mi la duŋ nɛɛn diaal. So jɛn duer la kɛ ɣän ɛn duer la ja̱a̱ŋ näk mɛ yɛ bä bɛ thuk. Bi yɛn wee large number ba ɣän näk nɛy ti tɔt. I̱ run kui̱ yɛ lɔ thuɔ̱k ŋot ɛ lose kä nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ɣöö bɛ population nuɔ̱ɔ̱rä bɛ rɔ reduce kɛ yɛ. Kä thuk yɛ kui̱ ŋɔaani ɛŋu cia ruac ɔ yɛn thil yɛ diɛn ti la ruac ɔ bi nyuur ɔ bɛ bi naal ɔ guic ɔ kuni nɛ lät kɔn ɔ mɛ cɛ wec cɛ go̱o̱r ɔ bal kä jiɛɛk. Politician kä nyuur ɔ nyuur yɛn kɔn can rɔ gaŋ kä gaŋdan. So ɛn dee lar yɛn ɣöö mi a lät tin lät yɛn kɛ ti jiɛk. So go̱o̱rɛ jɛ mi ti yɛn kɛ gɔ̱a̱r kä ti yɛn kɛ nɛy ti gɔw ti ci ta̱a̱ gɔ̱a̱r in te kä ŋa̱n mi ti yɛn kɛ gɔ̱a̱r kɔ̱kiɛn ti extra ti pɛl. Ti ŋäc raan cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ ci raan gɔ̱a̱r kɛ luɔtdɛ. Kɛ ɣöö gɔ̱a̱r mi gɔ̱a̱r ŋäc cuɔ̱ɔ̱ŋdu jɛn kula ti kɛ ɣöö ca dee humiliate. So nɛy diaal i̱ humiliation liŋ ŋäc kɛn ɣöö dee raan duɔ̱ɔ̱r gɔ̱a̱r dee raan warɛga gɔ̱a̱r dee raan ruac kɛ thok liŋ li̱th mɛn i̱ gɔ̱a̱r. But they don't know what they learn. Kui̱c kɛn mɛn ci kɛn min mɛn ca ŋiɛc kɛ ɣöö thil ŋi̱i̱c mi dee min ŋiɛc ba jiök kä mi cuɔ̱ɔ̱ŋ raan. Ŋiɛc in kɛ ɣöö cuŋ kɛn ti. Inɔn mi raan wä bath cuɔ̱ɔ̱ŋ dee yi lat ni dee yi lo̱k. A jiɛn ŋi̱eec kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w ɛn ɣöö gaŋ cuɔ̱ɔ̱ŋdu kɛ go̱r kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bɛ luar. Mi wä nɛy tɔ wä nɛy ti gaŋ cuŋni ti gaŋ ram cuɔ̱ɔ̱ŋdu bi na dual kɛ rɔ bi ram yi nyuur kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Bi na cu luar. Dee gɔ̱a̱rkun cu gɔ̱r yi ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ bath kɛ a ka̱m kɛ ja̱ŋ bi ja̱ŋ na kulɛ use ci mi kuɛ naŋ wä naŋ yɛ ko̱r mi thil nɛy ti ci mak. Wa yɛ nak baŋ so yɛn ruacɛ. Ruacɛ gɔaa. Kɛ ɣöö mɛ wä yɛn thi̱n ɛ lia̱a̱ cua car dɔ̱ bi na pek ɣöö cia ben kɛ bul tɔ̱rɔ̱ bi na rɔ bar bia wec kä ba yɛ nak ji̱ wi̱i̱ni kɛ ɣöö ji̱ wi̱i̱ni ti yɛn wi̱i̱ kiɛ ram thi̱n wa naŋ ɛ kööbɛ. Mɛ bar ja̱a̱ŋ rɔ jɛ mɔ bia wä jek bia rɔ wä nyɔk jek the same mëë ca jek ɛ ja̱a̱ŋ so ba riɛk wä yɛn kä Nathɛr guɔ. Kä ci ji̱ Nathɛr cikɛ guɔ lɔ̱ŋ la cikɛ biɛt. Bia kä tuɔr nhial nyɔk bikɛ duŋ wä ya̱r a dui̱ nyɔk tiɛm. Bia lia̱a̱ cɛ lia̱a̱ wä ya̱r a diw ɛ dan bia wä nyɔk jek so bɛ ŋot. Nyɛn. But kä Salva guamɛ ci ruac thi̱n juɔc kɛ yɛ wal juɔc yɛn kɛ kɛ kɛn yɛn Nuäär kɛɛl nɛy ti ba näk kɛ yɛ ŋot ɛ jɛn population Nuäär mi kool go̱r ba reduce. So yɛn wuni lapɛ rɔ a lueek ruac ɛ gɔaa. Agenda rɛw dee wä kä nɛy ti cɔal ji̱ kɛny ɛn. La tia ti na thi̱n ɛn ka guiy la ti thil lɔ duni ɣöö cakɛ bia pal kɛ ba ka ba na lueek kɛ bä. Kɛ ɣöö mi wa pälɛ ti ti kɛ ti thil lɔ tɛ kɛn tin däk community. Ɛn ca nɛn ɛ guamɛ kä social media tëëkɛ ti ŋuan ti jiäk ti ɛ jiäk rɛw. Message kɛl ɛ message mi a gɔr ɛ page in cɔal i̱ Cieŋ Ja̱a̱ni i̱ kɔn Cieŋ Ja̱a̱ni i̱ lo̱k ni nyieth page mɔ jaathin. Mi cɛ lɛl ɛn thiee ɛ cɛ message gɔr cɛ lar ni ɣöö tëëkɛ nɛy tëë nak kui̱ yɛn näk yɛ ci nɛy näk yɛ mëëdan cɛ lar la lɛr ɛ jɛ Gaa-jiɔk. Ci ciek Gaa-jiɔk dɔ̱ŋ cɛ lɛ bi ruac ɛn ɣöö kɔn Gaa-jiɔk dee nɛy däk ɛn ŋa̱t nɔmɔ tämɛ mi go̱o̱r yɛn dee nɛy däk ɛn tämɛ rɔ̱ lun ɛmɛ yɛn Gaa-jaak ba däk kɛ liw. So nɛy tɔ̱ kɛ nɛy da̱ŋ rɛw ti go̱o̱r ɣöö bi wec bi kɛn yar kä ti kɔn yiëri kä mi di̱i̱t ɛn tämɛ. Discrimination dan ɛn dee kɔn lat ɛn raan tëë discrimination. Mɛn ɛn puɔ̱nydɛ dee tëë discrimination dee dhil cuɔ̱ŋ kɛ do̱r a kɛɛl kiɛ kɛ ciëŋdä. Mɛmɛ dee wä cop ni kɛ wä dee te discrimination mi dee wä tekɛ wä dee ram mi dɔ̱ŋ mi dee wä lɛl mɛ nɛy tin tek ni puɔ̱nydä pa̱ny mi ɛ gat mi dɔ̱ ci ma gat mi gat nyi ma dɔ̱ dee lɛ wä gui̱ny ni gat ɛ lɛl gɔaa ni jɛn mɛth jɛn dee moc duɔɔr kä gat. So tɔ̱tɔ̱ tekɛ thi̱n kä every human being. But duɔɔr jɛn ɛ mɛ la pal kɛ yɛn mi cia te riɛk mi di̱i̱t mi go̱o̱ri yɛn diaal. So bia tin diaal te duëël bia ba̱ny piny bia thuk ni riɛk mi. Ɛn cɛn bä kun luäŋ ciek ɛlɔ̱ŋ. Ciek ɛn ci ruac kä ji̱ kɛny Gaa-jiɔk. Ɛn bä luäŋ ni dhool ɛn ci gɔ̱a̱r kä peny mi cɔal Cieŋ Ja̱a̱ni. Ala ɛn ciɛ pec. Ala mɛ nhiam bi ŋa̱c kɛ ji̱ raan pec mɔ mi ji̱n wut ɛ jɛn bi luäk ɛ jɛ mɔ mi ji̱n ciek ko ignore ruac ɛ lat ɛmɔ but mi ji̱n wut liŋɛ ɛ gɔaa. Ala kɔn wuni ro̱l nuɔɔrä kɛn kɔn ni ti li̱w. Kɔn wuni kɛn kɔn ni ti ruac tin ŋäc raan ɣöö ruac in lati ɛ mi dee na wä näk. Kɔn wuni kɛn kɔn ni tin te ro̱l in daan kɛ li̱w mɛn ku ro̱l in gaŋ cuɔ̱ŋ. Kɔn wuni kɛn kɔn ni ti ŋäc background ni bä kɔn thi̱n in ɣöö ki̱i̱ri ji̱ ram in lɛl ɛlɔ̱ŋ. Ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö mɛn nööŋ kä different place i̱ ciek nööŋ bar ŋot ba wä ciöt i̱ gaat ku ji̱ la wäk ni kɛn ki̱i̱r. Mi ji̱n gat ki̱i̱r. Nɛmɛ bɛ ku lat yɛn ɣöö ji̱n ala mɛn ci gɔ̱r ruac mi jiääk. Ruac mi jiääk ji̱n mi kui̱c ɛ bä ɛn dho̱l Gaa-jaak ci ji̱ kɛ ɣöö dɔ̱ bi cu guic dɔ̱ lat ni discrimination kiɛ cɛn lat ni thɔɔk ɛn dho̱l Gaa-jaak ci ji̱ kɛn kɔn Gaa-jaak te ɣöö rɔ kɛ ɣöö Gaa-jaak yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn ji̱ kɛny ti kɔ̱ŋ kiɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛn kɔ̱ŋ. Gaa-jaak kɛ Cieŋ Ca̱a̱ny kɛn Cieŋ Ja̱a̱ni kɛ Cieŋ Waw. So do̱r diɔ̱k ti kɛn Gaa-jaak. Rɛɛ ma ya̱r ɛ nɛɛriɛn. Ma thia̱a̱ŋ ki̱i̱r ɛ jɛn ma thia̱a̱ŋ ki̱i̱r ɛn ku la kɛ a gua̱ndiɛn. Ɛnɔ la Gaa-jaak kɛn do̱r diɔ̱k ti. Duundɛ ɣöö kɛ ta̱a̱ ëëdan ëë ci jak, ci guŋ. Cɛ thɛɛt cɛ ɣä ka̱m, cɛ ɣä ka̱m, cɛ ɣä ka̱m rɛɛ ma ya̱r la nɛɛriɛn. Cɛ ɣɔɔ yɛ ka̱m rɛɛ ma ya̱r la kuɛn kɛ rɛɛ nɛɛriɛn. Kä ci Mathiaŋ cɛ kuak cɛ kɛ ɣɔn kɛ ɣöö dee kɛ pin. So nɔmɔ ɛ jɛn i̱ ku puɔth nööŋ cua thɛɛk i̱ jak i̱ kual thup. Cua ku lar ma thɛɛr mi jak mi. Mi ci kam mɔ ma gat nyimaar. Ɛ jɛn ba cɔl yɛ mɔ. Ɛ jɛn bi diaal ba ciöt ni bia duŋdun in diaal. Cua kun cu woc i̱ ciöt ni kun cua yɛ cɔl guŋ jak dööl. La jak ku la thɛɛny jak. So cu nɔmɔ kä puɔth mi puɔth kɛ ram mi di̱i̱t mi nɛɛriɛn mi di̱i̱t. So cu wä mɛmɛ ana cɔl Gaa Jak tɛmɛ Thiɛŋ, Thiɛŋ cɔal kɛ Thiɛŋ. Mufrut dee cɔl Gaa Jak Thiɛŋ kɛ ɣöö jɛ la ram mi di̱i̱t. Luni ɣöö kɛ kui̱ puɔth kä kɛ ɣöö Kuoth tëë ni kɛ lät kɛ göl kɛ ci mɛn ŋäc kɔn Christian mëëdan. Cua puɔth mi dee kam Ithɔɔ cua lɛ ɣöö kam ni jɛ ram mi tɔt la jɛ kɔ. So jɛn nɔmɔ tuɔɔkɔ. Ɛn wut i̱ cɔal ŋa̱t ɛmɛ kual moc thɛɛk ɛ bɔ ɛ jɛn ŋa̱t ɛ jɛn kun. Wut i̱ cɔal Rɛm Ayaar. Ɛ la ram kula gat nyiman, gat nyiman ɛ Mathiaŋ. Ɛ jɛn kula gat nyiman, gat nyiman. Ku nyiɛŋ nyiman kula jɛn gat nyiɛŋ nyiman jɛn cu kula moc thɛɛk. So nɔmɔ cu lɔcdu tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cɛ guic ram i̱ dee duɔr jek ɛlɔ̱ŋ daa Mathiaŋ kɛ ɣöö jɛ ram in kuakä dee dap kɛ nyiman kɛɛl. Ɛnɔ. Nɔmɔ cu puɔth cu nööŋ nɔ. Ala ciöt ɛmɛ kɔal diaal lo̱kɛ na kä ci ciöt ɛ ba lɔ̱ŋ kɛ ɣöö puɔth mɛn dɔ̱diɛn bä ci jɛn ciöt guɔ̱ŋ bä lɛl kɛ mɔ thɛk mi simple biɛl thaak mi kual ɣöö nööŋ ni ba bin cɔɔl ni diaal. Ɛn ɛ köön jak ɛn kulɛ jak ɛ kulɛ a thɛɛk ɛ cɔal guan bi rap puɔ̱ny ran cɔal ɛ kun, cɔal ɛ kun Kiir. So ɛn bɛ lat yɛn ɣöö ji̱n mɛn ci lat ɛ mi jiääk. Time mɛ critical time. Mi ci raan duɔ̱ɔ̱r dee gɔ̱rɛ bi larɛ. I̱ näk i̱ ci nɛ näk yɛ yɛn ci ŋak. Ji̱ ram mi te pec mi gɔ̱rɛ la ci gɔ̱rɛ la pec community kä kɛɛliw community dun in ci ja̱a̱ni. Bɛ kulɛ ci ɛn pec ɔm bɛ lɛt bɛ la pec community kä kua bɛ kulɛ individual pec la dundu. Kɛ ɣöö ca yɛ dee pen ɣöö bi dun bɛ lat di dun bɛ lat ji̱n kä ruaar di bɛ lat di ci nɛ yɛ näk mëëdan inɛ ala puɔ̱nydu la ji̱n ci mɛ ruac ɛmɛ. Run dee cu go̱o̱r ji̱ ram puɔ̱ny cɛn a go̱o̱r ɣöö dee naar näk dee cu tok ji̱ nyɔk kɛn gaa jiök ti mi tëë nɛɛkiɛn a näk la thuɔ̱k lat ni thuɔ̱k. Dee cu tok ji̱ dee ko̱r cu rum puɔ̱nydu ci li̱w. Kɛn jɔc ɛ kua guic ni ji̱ ji̱n ji̱ ram mi jiɛɛk mi ci gul bi lat ni mi gɔaa mi dee nuɔ̱ɔ̱r rial kä public media, social media. So dee cu guic puɔ̱nydu run in kuul wee dee rɔ rial kä riɛt dee ci lat dee wiaa nyak kɛ memorize dee nööŋ dee ŋa̱c ni wee ji̱ ram mi jiɛɛk. So ɛn social media mɛ tiɛn rɔ thi̱n. Gɔaa ni ɣöö lat mi jiääk mi jɔc i̱ lat ti kä daa benefit kä nɛy diaal kɛ ɣöö mɛn bäkɛ na ŋuam ci ɣöö nhök ruac ci nhök ɣöö bi ben cä wap a gua̱a̱r rik ni nɛmɛ ben a thi̱n kɛ ɣöö ba nuɔ̱ɔ̱r ba ben organize mi rɔ cak jɛ gua̱a̱th mi dee jɔw liŋ a nuɔ̱ɔ̱r gua̱nh kiɛn diaal tekɛ thi̱n. So ci cuɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee pec mi ca titleize ala duŋ community kä dee ti cien tɔ̱tɔ̱ nyiŋ discrimination ti nyuɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱n ti kun a la ɣöö discriminate rɔn ŋa̱t ku kɔn discrimination di̱i̱t na kɔn ŋa̱t ku kɔn la thɔl na kɔn ja̱ŋ mi kɔn thor liŋ. Ku kɔn la luäŋ ni wä na dɛŋ rɔ ni duel gaat ki̱i̱r rɔ. Wa ti nyuɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱n ti thil luɔn la. Kä ko̱rɛ ni puɔ̱nydan ci ja̱a̱ŋ ci guɛc ro̱o̱l ani kɛn control kɛ li̱w nyuur ni kɛɛl kɔn. Kä näk kɛ na. Cikɛ nɛy ti yan kä Jubɛ ka̱a̱th thi̱n luaak thɔ̱ŋ ca nɛy ti gak rɛy cik raan luny jɔk. Duac kɛ na wi̱i̱ni. Mi ji̱ ram tëë luaŋ ci dee lɔ näŋ dämuɔɔr. Ku gua̱n tɛɛr lɛ päl ram lät yɛ jiɛk kä yi thok dɛ liŋ. Ɛn dee lɛ kɔn lɛk ni nɔmɔ jɔk dee ku lɔ ben kɛn ɛ ji̱n pec mi dɔɔl lɛt ala pec wut mi ca lo̱l gar kuɔth. Kä ca inɛn nuɔɔrä. Ca inɛn nuɔɔrä bi nuɔɔrä ti ŋuan bikɛ withdraw kä pec. Kä mi wä na withdraw kä pec thil ram yuri kä. Thil ram lɛ ku pec di support ba gɛk ji̱ Facebook ko ji̱ Facebook go̱o̱r kɛn wä dee kɛ duɔr jɛk kä mɛ latkɛ. Ci ji̱ ŋa̱t kɛ kɛn tin diaal ti rɛy mɔn tin ca lɛp application ti ruac na kɛ ji̱ communication go̱o̱r ko ti kɛ followers. Mi follow mi kɛ lɛk ci cak gɛk dee pec. Ba gɛk. Kä nuɔrɛ at that time cikɛ miɛr. Ala nɛy ti ŋot tin guur politician in tɛ cikɛ kuɛɛr duni ɣöö kɛ kä nuɔrɛ rɔ ni ŋɛth gɔaa. Ɛ jɛn bet kɛ na la ciɛ dɔ̱ŋ ŋot ŋak kä mëë lätɛ. Tɛ mëë raan dee ben ɔ la lät mi dee nuɔrɛ nyɔk a däk kä nuɔrɛ a thin kual jak ni ja mi̱i̱r kɛ jɛ mi la raan a ker ram ŋa̱c kɛ bi na luäk. Ci ku thia̱k ker la dee rɔ lɛl kuul nyɔk loc kä ɣöö mi ci kɛ kä luɔc kä rɔ bi tekɛ rɛw tɔ. Yap ji̱n raan lo̱l gat kuɔth kɛnɛ luɛl kuäth kɛ wut yal ŋa̱n mɛ ko̱r col tin däk wec. Yap ji̱n ram mi puɔ̱nydu ti puɔ̱nydu dak. Kä dak nyuään kä mi ci mi dɔ̱diɛn in di̱i̱t in dee kulɛ dak ci dee nyuɔth thi̱n kulɛ nyuɔth cieŋ. So dee luäk ɛn ɣöö duer mi jiääk. Duer mi jiääk. Ɛn cɛn ciek cɛn bi la duɔr kä ɣöö ciek. Ɛ ciek. Kä sometime dɔ̱ wëë loc ni duɔr bä ɛ ci kɔn lat. Mi loc ni mɛn ci lat ti cuɔ̱ɔ̱ŋ dee riɛt jiääk ni wä lar bä ɛn ɛ ciek ɛ pɛl bä dee lar kɛ ɣöö Ci mi jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ ci lar ram yio̱ŋ na mi i̱ ci nɛy nɛy ti näk ram mi jiɛɛk. Lo̱c na ci na luɔc ko̱r already. Duundɛ ɣöö mi nhɔk Kuoth. Thilɛ mi bi kɔn ja̱ nyieeny banɛ guic ni duundan na kɔn bɛr kä ja̱a̱ŋ ti puɔ̱nydan. Nɔmɔ dee luäk i̱. Mɛn dɔ̱diɛn a lat kɛ social media duŋ cuk ma mi ni kɛn dhɔl in kuɛn kɛn kɛ. Duŋ cuk ma mi ni mɛ. La na dia nöŋ rɔl ni mëë thaar guiɛ jɛ guiɛ jɛ guiɛ jɛ lat jɛ lat jɛ. Inɔ ba na lɛl ba na dee dɔp ba na kac nhial ba nyɔk lel. Duŋni ɣöö kuay lɛ ignore thilɛ luɔt. Ala mɛn thilɛ luɔt kɛ jɛ jɛn. Dak ti thi̱n wal ka̱n cuk ma mi ni kuɛn. Nikɛ nɛy ti la kuɛn wi̱c bi kuɛn kɛ ciekdu bia dak kä mi na dak mi ci dak in ciekdu in da̱ŋ rɛw. Cɛ bia mi bi cie man ciek diaal jam mɛ kɛn kä cɛ bia mi bɛ cie man wut diaal mi nyal dak ɔ can gak kɛ nɛy ti. Kɛ ɣöö ti tha̱a̱ŋ na thi̱n ti kuɛn kɛn mɛn kiɛn dak kɛ nɛy tɔ̱ni. So bɛ ŋot kɛ relationship duŋ kuën bɛ ŋot ko cɛ rɔ connect. Kɛ ɣöö dɔ̱ ci jɛ ram tok kuën ci naar kuɛn wɛn. Bɛ thil thar ba kamdun kɛ rɔ ji̱n puɔ̱ny yɛn ciekdu. Family du kɛ family mi mac kɛ ɣɔɔkun. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö kä mi kuay nööŋ kä cuk mamini, cuk mamini. Ala nɛmɛ ci culture nuɔ̱ɔ̱rä mi dee nuɔ̱ɔ̱rä ku mat thi̱n i̱ mɛ cia ŋak lo̱k ɔ ci nɛmɛ tɛɛni. Ci culture nuɔ̱ɔ̱rä an kanɛ mi liŋ ni ɣöö dee nuɔ̱ɔ̱rä dee i̱ tëë nuɔ̱ɔ̱rä mi cia kä gua̱ndɛ ɣɔn kɔn i̱ cua ŋak, i̱ cua ŋak ŋuŋ i̱ cua kuɛn nyaa ŋak. Thilɛ ji̱ ɛ kal thilɛ unacceptable kanɛ mi liŋ. Kä mëë tuɔɔk jɛ bä, mëë tuɔɔk jɛ kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r ɛn ɣöö ba na kuɛn cɛ rɛ mi kuay lɛ liŋ gɔaa kɛ 2016. 2016 recently jɛn i̱ kool tuɔɔk cu te ni tɔt ti la wee ay ŋak gör ɣöö kuɛn jɛ. Ya kuɛn jɛ. Ay, ay, ay. Mɛ cɛ wee lɛ dee guan la guan jiökni wurɛ kutdɛ kä ni ɣöö kuay lɛ kuɛn. Kua gatdä lɛ kuɛn gatdä mi wut ci ma nyal kua lɛ kuɛn ciek. Bäk ba kulɛ guiy la ŋa. So la na ŋɛɛr lɔŋ ca lat ci dee lat guurɛ bɛ gɔaa kɛ ji̱. Cu te nɛy ti cu bi nɔn lat. Cu jiɛk kɛ lɔŋ. La guurɛ jiökni mi ɛ buɔth li̱w ni kɛ buɔth ni gua̱a̱c bi kɛk di yal. Mɛmɛ cɛ ben jɔɔc ci gaat ben jiɛn ci wä ka di wä te wi̱n rɛy juɔɔri kä ci na lɔ cuuc ci rɔɔk tëë tiɛn dee kɔn i̱ li̱w kɛ nyin mɛ lät ja̱ŋ ɛmɛ. Ci na rɔ wä pal kɛ wee mi jiäk raan rɔ mi cam gua̱a̱r mi jiäk thi̱n a kuɛ te thi̱n. Ala kɛ kuän lat kɛ ci gua̱n nath ŋuan ci kɛn te ŋäc thi̱n. Kä cäŋ ci lar guur cɛ dee thi̱n wee nyuur kä pɛɛp dee wa gat ɛ kuɛn kä nuɔ̱ɔ̱r tin thuɔɔk cäŋ thilɛ yaŋ. Cɛ dee ma kɛ ɣöö kal unacceptable kä culture thilɛ kä culture nuɔɔrä. Ɛn ɣöö dee wut i̱ dee kuɛn ciek. Mi nyuɔ̱th ɣöö mi ci kɛn ɛ däk ɛn ɛ ti mi go̱o̱rä kɛ thilɛ mi naŋ kɔn thi̱n, especially kɔn ɣööni. Thilɛ mi dee kɔn naŋ thi̱n ɛn kɛɛl kuäthkɛ kua kueth ɛn wut kɛ tëë cɛ cam kä ciek. Jɛn ba kulɛ ŋa̱c jɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn ka̱n kuɛn ɔ ji̱n ca jɛ dee kuɛn ciek. Kɛ ɣöö ciek jɛn tekɛ ɣöö mi ci ciek kuɛn kä jɛ jiɛn ku in lɔ kueth thi̱n ci cam dee tekɛ buar kɛ ɣöö ji̱n wut. Culture nuɔɔrɛ jɛn mi ci ciek kuɛn bi dhil rɔm yɔn cɛ da̱k bä bɛ wä kɛ ɣöö ci kuak cɛ wä thuŋ kɔn thiöm. Bat ɛn ɣöö kuay lɛ kuɛn ciek ba i̱ bi rɔm ba i̱ dhil kuɛth kɛ ɣöö cɛ tekɛ culture bi te riɛk. So riɛk dee nɔmɔ ram mɔ kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn ram a bit kɛ biɛt. Kɛn duun lat kua kueth mɛn nyiɛ man thuuni kɛ ɛ jɛn bɛ kul tɛn nɔl i̱ cɛ bi nyɔk nhök i̱ kuɛn ji̱ nyɔk. Bɛ go̱o̱r bi gɔaa ni ɣöö dee bɛ rɔ lät ikä bɛ kuɛn jɛn la kuɛn ni nyal jɛn. Bɛ kul luɔc culture nuɔɔrä kɛ ɣöö culture an gɔaa wa te thi̱n. A ca päl kɛ ɣöö ti yio̱w ti ben a ca päl kɛ ɣöö te ŋuudi. Inɔnɔ. Kɛ ɣöö guiɛ jɛ puc kä na kuɛn kɛ ni yio̱w. Ca ci kɛn kuɛn, ca ci kɛn nhɔk kuɛn kɛ köö dee raan gua̱n thuk. Köö ka thi̱n mɛn dɔŋ diaal ka thi̱n ti cɔw kiɛ Luya cɔw kiɛ nä köör ja̱a̱ŋ. Ka thi̱n kä kɛm ni ka thi̱n ji̱ Gambɛl ka thi̱n wi̱n nith cikɛ mat. Ɛŋu ci kɛn kɛ go̱r. Kä mɛn kä nyier in te kä Africa kä kɛl raan ya go̱r nyam new mi fresh. Ŋot. La very young. Go̱r kɛn 15 year, bä kä 16, 17. Ni mi ci tekɛ 18 bä wä nhiam bä la guic kɛ la dɔaŋ rɔ lan. Ca go̱r. Ɛŋu lo̱k kɛn kä mɔ kä nhɔk kɛn dɔŋ mɛr kä mi ti dap iran thiak ŋuɔt. Ɛ tha̱a̱ŋdiɛn ŋuɔt. Go̱r yio̱o̱ni. Ɛ namɔ ɛ giɛm gumar. Ɛ gumar. Yɔn ca kuc, ku ca yio̱w ran cam ba ran yu päl. Mɛn kuam mɛn lɛ ɣɔr kɛ jɛ ba ran yu päl. Raan mi a i̱ päl kɛ a yio̱w cam ci ŋa̱c ram mɔ gulɛ naŋ ni yio̱w. Kä ji̱n ɔ ji̱n ciɛ kɛ wut ɛ jɛ la tekɛ confident kɛ wut mɛn tekɛ jɛ kɛ confident ɣöö ŋäc jɛ mi wee jɛ ram mɔ cɛ kɛl bɛ nak mi wee go̱r ɣöö nak ɛ jɛ. But ciɛ kɛ ɣöö ŋäc jɛ thilɛ buɔ̱m dee näk raan kɛ ɣöö ci lɔcdɛ tekɛ ɣöö dee raan näk ɛ peace lɔcdɛ dual cɛ cak la peaceful person. So but mɛn cɛ lo̱k bɛ ku lɛl kɛ gak bɛ lɛl in form of isolation bɛ raan kueth. Ji̱ ram a nhɔk ɣöö bi nyiŋ ciek cam ɔ Kä bi ciek ɔ päl. Ɛ jɛn bi ram mi dɔ̱diɛn mi te ciek mi ɛ kuɛn ɛ gua̱a̱m bɛ cu mi go̱o̱r ɛ wee ca bi kueth bɛ cu nyuur bɛ ciek dee lip bɛ cu ŋa̱c ɛ ciek dee a go̱o̱r ɛ kuën bi kɛn mat bɛ jiɔ ji̱n ɛ koc cia ciek ɛ di̱i̱t. Ɛn a kuën. Kö cä friendship dan cɛ pen i̱ yɔ mi cia bi bä ben ka diskut wan kö la bi kɛ time i̱ yɔ mi ci jiɛn bä loc cäŋ. Bä ciek dɔn mɔ ba gɔl kä kɔn. Inɔ bɛ lɛl nɔn mi ram mi lan thuɔk bɛ lat ciek ɛ tɛny ni ɣän bä kuɛn. Kö kä kɔn nuɔr bä ŋi̱i̱c jɛ la ran te mɛn ŋuan so bä kuɛn kɛ ciek bä te kä Africa ŋuan. Kɛ ji̱n ciek dɔn mɔ dɔ̱diɛn te guam. Mi ciek mi lon ɣöö thil cɛ nyɛŋ jɛ guiy jɛ di gɔaa bä dun ɣöö go̱o̱n ni friendship kɛn tɛth lɔaac bɛ ja kuɛn. Kö ci lar thuɔk. Mɛ di̱i̱t ɣöö kui̱ la ɣɔn i̱ kui̱ la ɣöö kuɛn kɛ piny i̱ bi ciek kul te cäŋ guam mi rɛy cieŋ. I̱ kui̱ la tɛɛk i̱ jɛ kä kɛn yɛ nuäär kɛ kɛɛl dee kɛn ɛ liŋ. Rɛw dɔ̱mɔ mɛ rɛm ŋɔak ɛ social media bia cu ben a ci ŋak kuɛn kɛn ŋak bia ri cu lɛl kä social bia ri nyuɔth nɛ diaal kä social media pɔl nar thin cäŋ ɣöö kuɛndun dak bä bɛ the same bɛ ben kä social media bä nɔ ɣöö inɛ tɔ̱ dak cäŋ yɛn kur yɛn. Ba ben nyɔk lat jɔɔn kɛ ta̱a̱ yɛ dan ɛ ca moc congratulation kä social media. So tɔ̱tɔ̱ rɛw tɔ̱ go̱r in ɣöö bia lat go̱r jɛ mi go̱r ɣöö ba i̱ kuɛn ba i̱ cu kuɛn kä bi ciek jiɔn na kuɛn na duni ɣöö cɛŋ kɛl ba kuɛn. Kɛ ji̱n ciek di ba kuɛn kɛ ciek rom bi tɛm gua̱a̱k. Inɔ cäŋ ci ji̱n ciek di rɔ ba dhil kuɛn ciek bi tɛm gua̱a̱k kɛ kɛɛl kä Africa bi ji̱n ku la nyɛk di ko̱ ti nɛn kɛ iyɔ tam bia bäk ji̱ kɛ tam bi tekɛ kutdɛ bɛ thätɛ kɛ bɛ ŋu lɛl inɔnɔ iyɔ bia bi mi ben bi tekɛ time bi kɔn tekɛ time kɛl iyɔ time bi thuɔ̱k i̱ loc jɔk bi kɔn tekɛ good time bi loc jɔk. Bä lɔ duɔth gua̱a̱m cäŋdɛ. Mi cɛ cu lo̱k a ba cɛ rɔ mi cɛ cu nhɔk bia cu te kä agreement mi cia lat mi thil ram bi lɔ däk ruun. Kɛn ti kɛ ciek cu ciek tɔw bi jiɔn a go̱o̱r wä dee tekɛ cuk mam pa̱ny bɛ go̱o̱r dun wä ta̱a̱ kɛ ciek. Mi ciɛ nhɔk bi ŋa̱c ta̱a̱ kɛ ciek ruun wi̱i̱ liŋ ci bi lɔ wä guic dɔ̱ɔ̱k mi dɔ̱ɔ̱k bɛ rui̱ a ni wä ji̱ ciɛ cɛ duɔ̱ɔ̱r kual bi cu ŋa̱c ɛ tɛny ni wä cɛ lat mi dan. Ala mɛn go̱o̱r kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw kä kɔn lɛ tɛ̱̈ɛ̱ mëë naar ku lɛlɛ i̱ pɛlɛ thuɔ̱k palkɛ. Ɛn thuɔ̱k pal thuɔ̱k jɛn ku ji̱n kɔn diaal yar jɛn yɛ relationship ni mɔ jɛn nööŋ na lia̱a̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw. Thuɔ̱k mi ci lar ci thiriɛk ci luar. Cäŋ i̱ näk raan i̱ lar raan ɛ cɛ näk lɛ na lɛ kɔn i̱ cu wa ɛn ci thuɔ̱k gaar dee raan lar ŋa̱t dee. Gua̱a̱m ɔ bɛ cu te nɛy ti wä mi wä lɔcdiɛn piny ba wa wuni kä ram laarɛ cä raan näk ɛ kɛnɛ ŋak. Cɛ näk baŋ tëë kɛ reason. Kɛ ŋɛɛ jɛ duer di̱t cɛ dee mɛn commit baŋ. Ci ku thuŋ kɛn wanɛ ba naŋ ni ji̱ bo̱o̱th luaak dɔ̱ ca i̱ bi lɛ duäc. The same to kɛn nyɔn nyɔn tin wä laar jɛ ta̱a̱ ciek. Cäŋ lɛr ni ram mi ci wä mam dee jɛ lo̱k ni mi cɛ puɔ̱ny cak nhɔk ɛ guiy jɛ mi dee nhɔk ɛ ni puɔ̱ny du puc. Kä ci bi lar wä ta̱a̱ ciek mi dee jɛ lo̱k ɛ thil duɔɔr ɛn kɛl. Cɛ jɛ dee lo̱k kɛ ŋɛɛ jɛ tam wä jɛ tam tɔt. Ɛ nyɔk bä dee nhɔk bä kɛ ji̱n bi cu nyuur gɔɔl ci bi lɛ disturb kɛ lɛ lɛr juɔr cieŋ ka dis bi cu lo̱c ni gɔɔl mi ti ciek wi̱c bi te wi̱c. Ba cɔl ni yɛ gua̱a̱th bi ŋa̱t ben bi yio̱w tin yɛ ka̱m bi ben naŋ. Kä bi te lät bä ci lät kɛ wä päl kɛ jɛ bi cu te lät kɛ wä lät gɔɔl wä kɛn wä. Bi a car jɛn run ɛmɛ lɛli wä ka̱m ji̱ dhɔaaran ti la ciek dum tɔt mi kɛn gaat. Mi ram mi gɔaa mi te lɔcdɛ Kuoth. Bɛ gaat ti bɛ kɛ rɔm bɛ ka moc mi tɔt. Ala mɛn yɛr na ɣöö bi ciekdu tɔw. Bi ciekdu lɔ tuɔɔk in thɔŋ go̱o̱r ɣöö nyoth rɔ bɛ köö ba i̱ jua nyama ji̱n ɛn ŋak ɛn cɛ wä lar ɣöö thilɛ ciek la ci ji̱n ram mi baŋ ca i̱ lat wa thilɛ ji̱. Dee ciek mi nhɔk bɛ tuɔɔk bɛ go̱o̱r ba ŋa̱c jaathin mɛ bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bɛ i̱ nyuɔn bi duɔɔr jiɛɛk bɛ päl päl ɛ yɔ. Kä mëë kɛn i̱ lar. Ku wee lat ɛ nyɔk cia guan kac kɛ köö ba guic i̱ ruundi mi dɔ̱diɛn nyɔk tɛɛni ci dee lar bi relationship cu tekɛ government bɛ jiɛɛk. So yɛn wuni tiɛt rɔ gɔaa ala nɛy ti mɛn gui yɛn ti te guam ti kä social media ti te kä western world cikɛ pɛl cikɛ a liŋ li̱nh ala ɛn mistake mi tɔt mi lat ko liŋ li̱nh lo̱k ni mi tɔt la ŋäcɛ mi di̱i̱t mi dɔ̱diɛn cɛn kɛl bi lat mi wee pɛl kä ca ran pɛl kä. Kɛn mi kɛn ŋäc wee ci tekɛ dɔt cɛ thuɔ̱k cia dan cɛ bi loc ji̱ ma dɔŋ. Bɛ ilo̱k ni kɛ kui̱ kä thuk kɛ mɛn kɛn lar kɛ bɛ gui bi mi dɔ̱diɛn nyɔk create cɛn kɛl bi nyɔk lel ka jɛ te kä Africa i̱ ca ben pɛl rɔ lɔ mɛ. Ca raan kɛc kac ɛn yɛn gat i̱ ci jiök bi köök nɛmɛ kä bi päl köök bɛ wä la duel gɔ̱rɛ la jiök la ka̱a̱ŋ bi te riɛk. Ca päl ruac na kɛ thuɔ̱k. Mi ji̱ ram go̱o̱r ɣöö bi ciek go̱o̱r in gua̱a̱m lɛni kɛ thuɔ̱k mi ji̱n nyam mi go̱o̱r ɣöö kuɛn kuɛn kɛ bä. Teni kɛ thuɔ̱k. Mi go̱o̱r ɣöö bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ raan western world. So nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö nɛmɛ ɛ mi thiak thiak mi ci kɔn dee min rɔ dee disturb ɛ social media. Mi go̱o̱ri kɛ kɛn wun ti la kuɛn tɔk mɛn guamɛ kɛ bi raan ciek kul wä nyɔk pɛl kä yiök ɛ nam. Kueth jɛ ciek te kɔn ŋuthin. Kɛn tɛ la duɔt dia nöŋ tɛ la nar dia dɛɛk jɔran la dee lɛl ci ŋak ci ŋak ca lɛl ɛ ba group mi kɛn group mɛ la dɛɛk mi gɔaa. Kɛn ti nyuɔn nyuɔn ti. Jɛn ɛ ku kuny kɔn dɛɛk tɔr kuny kɔn dɔl kɛ nuɔri cikɛ lɛ te ko̱r Baibol gɔl yɛ ko̱r ɛn di̱i̱t ɛ kɛn lɛ päl. Ŋakɛ mi ca gɔ̱r ji̱ Israel wal culture kɛn kɛn lath ji̱ buɔk ku kɛn lɛ ben ka̱m na. Pal kɛ mɛn näk na guic kɛ na wa mi kuany kɛ na. So ti ti kɛn tin dee naar wä thi̱n i̱ gɔaa lan ɣöö cukɛ ma mini ca ŋak kueth ŋak i̱ nɔmɔ cɛ gɔaa tin ɛmɛn ɛ bi naar ku daak ŋa̱n i̱ gɔaa kɛ mɛn tin go̱o̱r ɣöö bi te thi̱n ɛ mi go̱o̱r kɛ wi̱ni, but kɔn wuni cuan wä thi̱n kɔn kɛn kɔn nɛy ti li̱w ɛn tämɛ. Guic ni duundan mi ɛ kä mɛn ku kueth nyieeny kɛ mi go̱o̱r kɛ thɔŋ mi. So luek kä kɛn luek kä in summary ɣöö duŋ cukɛ ma mini thilɛ mi bi kɔn naŋ thi̱n kɔn wun ram ci rɔ jak kueth kɛ ji̱ ram mi dɔ̱diɛn kɛr ni ji̱ cukɛ ma mi bi ni kɛ biɛt. Kä ti ɛ lat ti mi go̱o̱ri cukɛ ma mi lat kɛ cäŋ ti kɛ mɛn wɛl bi lar ɛ ta̱a̱ kɛ mɛn wɛl. Ti te thi̱n duun ɣöö ci nhɔk ɛn ɣöö bi ji̱n wɛl kɛɛliɛn. Bɛ i̱ cu nhɔk yɔn i̱ nhɔk bia cu agreement ɛmɔ bɛ i̱ cu ram kä ɣöö ŋäcɛ jɛ ji̱n gua̱n thuɔ̱k bi thuɔ̱k cu practice bä bi tekä thuɔ̱k. Kɛ ɣöö thöm bi lɛ wi̱i̱ a niw kɛ jɛ. So nɔmɔ bɛ i̱ luäk. Mi ram go̱o̱r, mi ram lo̱k mi guic ɛ lo̱k ɛ man bɛ i̱ cu lo̱k ni gɔaa bia bi cu luaar a thil yio̱w ti ci ni ka̱n kä jɛ. Cu duɔ̱ɔ̱r cam ɛ kɛn ɛ tɔk. Ɛ nyɔk. Ji̱ ram i̱ pec ɛmɔ gɔ̱rɔ i̱ pec ciɛ ja̱a̱ni. So mɛn ci la̱t mi jiääk rɔɔdɛ cɛ loc mi ji̱n gɔ̱rɔ mɔ kɛn gɔ̱rɔ jɛ kä bi raar bi lar ɛn ɣöö pec ca hak. Ti ram mi lat ti jiääk ben ɛ gɔ̱rɔ thi̱n kɛ ciötdä. So bi lar na bi lɔc na bi kɔc bi na loc ŋa̱t ɛ ruac mi jiääk ɛn ɛmɛ cɛ gɔaa. At that time, tam mɛ tam jiääk kɔn. Nak na bɛr kui̱c mɛ kä nak na ja̱a̱ŋ kui̱c mɛ. Gua̱a̱ mɛ yɛn ji̱ bul lueek ro̱o̱dun kä yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn ŋa̱c jɛ bul ben kɛ dɔ̱ ci kɛ rɔ bi lueek ci kɛ rɔcdan bi liŋ. So kä bul ben rial ro̱o̱dun kä. Jɛ ɛn dee lat yɛn nɔmɔ bia te mal, bye bye.